Yakung yak manliya, khunju khnaliya, kok kaham khe sai maliya, kaisa hamya bemar manjagwi bisi sni romwi thongaro kwlaijak Jampuijala Purbo Ratanpur ADC village ni ward number 2 ni Gobindopara ni takhuk umor chakra Mongol Debbarma. Amtwi koktwma saimanlaiwino takhuk umor chakra Mongol Debbarmano je mansak chubachu yapharwi rwlaikha Bubagrani Tipra Motha tini. Belai kheno bigra nukhung obo. Bigra nukhungo tangwi charnai je nokni okra borok, borok tabuk sak hamya wngwi thongoro kwlai tongmani bagwi borokni nukhungo belai kheno cholinani rang puisani biyal wngwi tonglaikha. Aboni bagwi borok tabuk borokni chubachu nangwi tongo. Chwng nugwi mankha borokni nokrok kiching miching. Belai kheno khairokma singcha. Aboni bagwi chwng joto kha gwnang takhuk chwng borokno chubawi mankha. Borokni nukhung belai kheno hamnai hinwi chwng kha kaio. Tamni hinkhe o nogo tabukbo chwrai khoroknwi tongo. Borokni thinang belaino mwnago kwlaijak. Borok tabuk lekha pora porinani jora, phiyaba rang puisa kwrwini bagwi borok porinani bagwi pori manliya hinwi bo chwng borokni khuktwi khwnai mankha. Belaino hambai chini media rokno o jorao, tamni hinkhe chwng tini Purbo Ratanpur ADC village ni wngwi, 5 nong ward Gobindpara. Chwng kaisa chini takhuk okra khoroksa belaino sak hamya. Aboni bagwi chwng kisisa je chuklaimani chwng joto uansuk laiwi chwng oro tini chubachu rwlai phaikha, mairum tei rang puisa jono kisa khlai laiwi. Aboni bagwi chwng obono lukurokno ang sana muchungo, chini joto 12 lokho omo hai upor borok tongo sara Tripura o. Aboni bagwi chwng omo khe chubachu rwlai thanglaikha hinkhe chini joto chukya rok tei kisasa hamya rok hamwi mano hinwi asa khlaio. Jang nokni area o teibo bahai rok norok chubai de tongna tamo bo Bahai? Chwng thanai rok bo chubalai tongo, aboni bagwi chwng tini bahai hai tini bahai khe prai char panch jona no chwng chubai tongo. Belaino hambai. Nwng hamya wngmani bwswk balok kha? Hamya wngmani bwswk balok kha? Khunju khwnaya? Oh. Khunju bo khwnaya na? Hwnkhe nini logini obo? Bwswk balok kha bo hai je nogo kwlai tongmani? 6 bosor wngkha na? 7 bosor wngkha na? Oh. Hwnkhe bo bata rok mana mansa? Maya bata, boyes kabo hini maya le bata. Oh. Bata maya na? Hwnkhe bo kuno khunju rok khwnaya tam tam bini tam tam da sala? Obo hai rok wng thangkha bo bini khunju khwnaya se wng thangkha, je o rok rong phano. Khunju khwnaya? Nagi khwnai tongo. Kok da sai mansa? Kok de. O khwna khe bo yasa kha, khwna khe bo yasa ya ta bo. Hwnkhe yak rok yakung rok maliya? Yakung maya, yang maya ta. Oh, himi rok ma mansa? Him phano khosawi rok ma, ma ko. Yang rok ma ta. Ha? Yang rok. Yang rok ma him ta. Oh. Mai rok chai da mansa? Mai ko to kisi misa hayo. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha bono doctor rok na nairwkha? Nairwkha, phirok noro twlang kha se. Hwnkhe? Wngya ta oro se nogo bwrwi hinse maya ta oro twlang kisa, hwnkhe twi thwikya. Suchi rok rwi ma philiya hwnkhe ba bo bahai no bahai. Oh. Rang rok kwrwi suchi rok rwi maliya? Rang rok rwi maliya ba, abo chwng twi kusto rwkha. Kwtwi kusto rwnai kisa misa, ani yapri kere tara khe lathok se ta. Oh. Hwnkhe bo khe kusta se tongmani chwng tong maliya rang kwrwi wngwi nogo twi. Ani asko age doko. Hwnkhe nwng chini je kha gwnang takhuk rokno nwng tamo kok rok sana muchung? Nwng nini chini je Tiprasa chini kha gwnang borok rokno Tam sanani muchung? Bono hamrwnani bagwi nwng kunu momo hairok sanani muchung? Abo to ang bo hamri mankhe se chajago. Kunu khe hamri mankhe to. Hwnkhe nwng tabuk rang ri rok chubachu nango ta na? Hamra bai khe to nangnai ta, abo nang sana tong no. Tang ko te basari ma nagin te nagin te basari. Tanglo bepon nanglai tongkha khe ba. Acha, khe nong nukhungo tak bai khe choli tonglaikha? Ei ko chwrai rok mangwi no masa khe bo. Bong no ma tang rok jakha tei. Masa khe bo lebar ma phungo. Kwtai masa khe bo labo rok kisi misa bui rok rao. Oh, buini labo rao rao ta na. Borok chwngwi tongkha ta, ang bo bono ma khumui ma tongkha. Laki khaina. Kajang ma kha. Hambai, tini chwng saimankha chini takhuk Mongolni nukhungo belaino hamya. Chwng saimankha je Tipra Mothani hoite chwng saimankha chini bubagrani je naharmung. Khoroksano tei khoroksano chubanani bagwi chwng tini belai kheno khatungjak. Chwng phai nukha chini je nukhung takhuk Mongolni nukhungo belai khari susu, belai uanama singcha. Tamoni sanai abo kwbangma satokya chini Tiprasani jwngjal. Omo khe je kwlaijak, tangwi manya nukhungo charwi manya. Sajla khoroksa tei sajwk khoroksa nukhungo tongo. Kwbangma nukhungo jwngjal chwng tongwi manliya chini Tipra Mothani je adongrok saimanwi. Dukhu kosto wngwi chwng tini omo hai kheno salbrumno chwng Tipra Motha hai khe chwng chubaui tongo. Chwng oro tini Jampuijala RD borokni bisingo khopjak Purbo Ratanpurni chini Gobin parani, parao. Chini ward number 5. Oro chwng tini je chini takhuk Mongolno phai nuk phaikha. Belaino sak sori hamya, belaino khari susu, belaino kha kamani. Chwng omo kisa nuk phaikha. Chini bwkha belai yogo. Chini Tiprasa rok omo kheno chini langmao khari susu khe chwng tonglaijago. Abo hai jwngjalni yakni chwng tabuk katiri manya. Abo wngya chwng je chini haphangno ang koina muchungo. Omo hai rokno dati dati action nawi chwng tini tini satai kwlaio. Omo hai je nukha je bura besko nukhungo kebo wngwi manliya, omo hai tabuk tini bata bo manya. Sorkarni bata bo manya. Belai uanama singsa chini Tiprasa rok bo jaga kwlwgwi tongkha. Abo joto dopharokno ang message khaina muchungo, norok chubadi. Norok khairokjabadi, chini Tiprasa rok omo kheno tabuk kwlwgwi tongo. Chwng aboni aste aste chini tini bubagrano ang puilano hambai ma rwo. Bo je bini naharmung, bini je dagimung bai chwng tini omo kheno chwng bubagra naisingmungo chwng samung khlai tongo, bini dagimungo chwng samung khlai tongo. Khoroksano tei khoroksano hamjakmani, tei chubamani, tei khairokmani chwng yapharwi tongo. Belai chini bukhuk rok tabuk khoroksa tangwi chimaya, bwrwswk borok nukhungo cholinani belai kothin, belai uanama singsa. Abono aswk kok saino ang chini lukurokno ang kok kwcharo. Je tamo rugi manjakha? Rugi bini manjakmani je sana thangkha khe PLS hai wngkha. Yakung yak manya khe kok manya. Omo hai je obostha o kwlai tong phano tangwi tini chimaya nukhungo. Hwnkhe bwswk bisi romwi bo obo hai bemar? Bisi wngkha bo wngkha 6-7 bosor ma kheno cholikha. Bo agi kaham kwrwng tongmani, tangwi twi nukhungo choli tongmani, a jorao nukhungo chugui tongmani, tabuk chukliya. Tei chwrairok tangwi maya, twi maya ni bisingo nukhungo kwbangma jwngjal chwng tini nukphaikha. Hwnkhe norok tini tam tam chubalaikha bono? Chwng tini chubakha, chwng je mairum chubakha, som chubakha, thok chubakha, soyabin, berama, moso hoite chwng sobono chubai chwng tei je mansak chwng rang bo chubachu khlaikha. Acha, hwnkhe nini sinimung? Ani mung khe Bidhan Debbarma, ang kaisa Tipra Mothani leader. Acha, hwnkhe tabuk to ADC o haphang kwtal phaijak Tipra Mothani wngwi. Hwnkhe haphangni bisingtwi bono bini sorino nainani bagwi abo hai rok kuno o da uansuk laikha? Abono kok sanai chini je Tipra Motha phaimani je haphang, ADC haphang phaimani 2 mas, 2.5 mas sikho. Keno chwng uansuknai, chwng omo hai kwbangma Tiprasa rokni omo hai jwngjalo kwlaijak tongo. Chwng tei bubagrano bo sanai, tei chini haphang ADC no bo chwng sanai, chwng obono Tripura, Tiprasa totally je jwngjalo kwlaijak chwng obono twinai, chwng ADC ni wngwi, ADC o chwng village committee ni hoite chwng aro memorandum chwng submit khaio. Acha, tei kaisa kok hwnkha khe nwng bo sai thangkha je bini nukhungo ekdom biyalo kwlai tongo hwnwi. Hwnkhe tini je norok chuba phaimani amo bai to bini kwbangma dil chawi tongnani wngya. Hwnkhe ulogo tai tamo bomo hai uansuk? Belai hambai, chwng tini chwng je first phaimani siko, chwng uansuknai bini bagwi chwng tini waisa ya. Chwng bini twi kwbangma swk twi chwng kok sanai, chwng tamo khlai man, chwng salbrumno chwng chubaiwi thanai, Kintu tini chwng kisisa chubama bai bo sabrum chai thangmaya, chwng abo belai no kaham khe sai mano. Chwng bini twi, bini nukhungno twi chwng joto government bai chini ADC hapang bai chwng kok salainai tamo khlai man abo ADC hapang uansuknai. Acha, tei kaisa thaising kok sai, sai thangkha bata maya kho hwnwi. Aswk boyes wngjak bata maya kho plus borokni ration card nukha Ondodoi. Hwnkhe aboni bagwi khe tamo khainai? Abono ang je koina muchungo je lai thangnai je government sorkar, CPM sorkar sai thangkha, aboni kwcharo de IPFT BJP sorkar sai thangkha, aboni bisingo borokno kebo khel khailiya, jai khailiya, Tiprasa rokno je omo khe je bwrwi bura omo khe kongal mane, yakung yak maya tongma borokno khel khailiya. Karon chwng je ADC sorkar tabuk government phaimani yagulo chwng borokni naharmung chwng nainai, obo twi chwng kok bo sanai, chwng tamo khlaiman, chwng boni batani bagwi chwng obo twi chwng samung khlai thanai. Belai hambai.